seront mises à l'honneur. Bienvenue dans le bâtiment des forces motrices à Genève. Bonsoir, cher public du prix du cinéma suisse 2019. Ici Claire Mudry, presque en direct du tapis rouge. Un tapis rouge sur lequel j'ai fait plein de rencontres, notamment Gilles Choudi. Bonsoir. Bonsoir. Vous avez gagné un prix ici en 2004 comme meilleur second rôle. 15 ans après, qu'est-ce que ça signifie encore pour vous? Je suis encore fier. Puis je suis content d'avoir reçu ce prix. C'est vrai que quand je suis seul à la maison, je me dis, je suis un lauréat du cinéma suisse. Merci beaucoup. De rien. Matthias Hungerbühle, heute Abend sind Sie nicht nominiert, also brauchen Sie keine Angst zu haben. Auf was freuen Sie sich besonders? Also Angst, glaube ich, ist ein bisschen das falsche Wort. Ich hoffe, jeder, der nominiert ist, freut sich in erster Linie. Und ich freue mich auch auf die ganzen Gesichter, die ich teilweise lange nicht gesehen habe. Und ich unterstütze alle, die nominiert sind. Und ich hoffe, es gibt ganz viele glückliche Momente heute Abend. Dankeschön und schönen Abend. Tschüss. Sarah Sophia Mayer, Sie sind als beste Darstellerin nominiert heute Abend. Was machen Sie, wenn Sie gewinnen? Ich weiß noch nicht, ob ich lache oder weine oder umfalle oder tanze. Also ich glaube, die 4 Möglichkeiten gibt's. Vielleicht werde ich auch ganz stumm und bringe kein Wort raus und kann mich nicht bewegen. Aber auf jeden Fall, egal was man von außen sieht, in mir drin wird es eine riesengroße Freude sein. Ja. Dankeschön. Ingemo, guten Abend. Und Sie sind heute Abend da mit uns. Sie haben schon viele Filmpreise gesehen. Was ist das Besondere am Schweizer Filmpreis? Oh, das kann ich jetzt noch nicht sagen, weil ich ihn erst erleben muss, das erste Mal. Aber ich freue mich wahnsinnig und ich habe gehört, er sei einer der schönsten überhaupt. Dankeschön und schönen Abend. Okay, merci. Max Huber, Sie haben schon letztes Jahr gewonnen. Wem widmen Sie den Preis heute, falls Sie nochmals gewinnen? Ich würde sagen, den 3 Leuten, die heute hier sind und immer für mich da waren. Meine Schwester Hanna. Hallo Hanna. Meine 2 besten Freunde David und Thomas. Hallo David und Thomas. Den beiden. Für die 3 Leute würde ich alles machen. Dankeschön und schönen Abend. Gern geschehen. Cher public du prix du cinéma suisse 2019, veuillez accueillir l'animatrice de la soirée, Maria Victoria Haas. Einen wunderschönen guten Abend. Bonsoir, mesdames et messieurs. Soyez les bienvenus au bâtiment des Forces Motrices à Genève. Herzlich willkommen zum Schweizer Filmpreis 2019. E un caloroso benvenuto a tutti coloro che ci stanno guardando tramite live streaming que vous esches et de la partida. Comme vous avez déjà pu le constater, je ne suis pas seule ici. Ma collègue de la RTS, Claire Mudry, nous rejoindra plus tard depuis la salle en compagnie de l'un ou l'autre nominé. 13.000 Stunden, das sind knapp 7 Jahre Arbeit. So viel Zeit haben die wahlberechtigten Mitglieder der Schweizer Filmakademie investiert, um aus den 99 eingereichten Filmen unsere Nominierten zu bestimmen. Ich glaube, das ist einen Applaus wert, oder? Jetzt stehen die Siegerinnen und Sieger fest, zum Beispiel in unserer ersten Kategorie Bester Kurzfilm, und das sind unsere 5 Nominierten. Oye, niño, la última vez que os veo por aquí, ¿eh? La última vez. ¿Hay alguien más? Arrête, écoute-moi maintenant, écoute-moi. Fin de la communication. Cette communication vous sera facturée 52,45 € qui seront Was machst du denn da?
premier quartz sera remis par le chorégraphe suisse Gilles Jobin, qui marque la danse contemporaine depuis plus de 20 ans et l'a révolutionnée bien au-delà des frontières de notre pays, notamment en mêlant l'art avec la technologie. C'est ainsi qu'il est le premier chorégraphe à avoir relié la danse avec la réalité virtuelle immersive. En 2015, il a été récompensé avec le Grand Prix suisse de danse. Bonsoir, Gilles Jobin. Bonsoir. Quand je pense au cinéma, je pense à la danse. Et c'est le film Hair de Milos Forman qui m'a donné envie de devenir danseur. Parmi les films nominés dans la catégorie court-métrage, je remarque de brèves séquences de mouvements qui transcendent le récit. Un cours de danse sur un paquebot dans All Inclusive, un croupier dansant devant ses collègues dans Dark Valet, ou l'un des protagonistes de Bonomo, licencié parce qu'il danse pendant ses heures de travail. Cette année, le quartz du meilleur court-métrage est attribué à... J'ouvre l'enveloppe. All Inclusive. Ilic kann heute Abend leider nicht hier sein, aber ihre Produzentin Stella Händler ist hier, bitte. Chers collègues de l'Académie, merci beaucoup pour ce grand honneur. Morgen ist der offizielle Geburtstermin von Nicola und Corinnas Kind. Deshalb stehe ich hier ganz alleine heute Abend, was mir etwas schwerfällt. Aber sie lässt alle ganz herzlich grüßen. Ich möchte ein großes Dankeschön an die kleine Crew von All Inclusive aussprechen. Das ist Heidi Happy für die Musik, Nicola Ilic für die Kamera, Robert Büchel für den Sounddesign und die Crews von Jingle Jungle und Cinegrell für die Postproduktion. Dass der Kurzfilmpreis dieses Jahr an Corinna geht, freut mich ganz besonders. Der Kurzfilm ist Corinnas Lieblingsformat und sie setzt sich auch im Rahmen von ProShort für den Schweizer Kurzfilm ein. Alors, encore une fois, merci beaucoup et vive le court-métrage. Stella Händler et Gilles Jobin, merci beaucoup. Le premier quartz a trouvé un nouveau foyer. Qui va gagner les 12 quartz restants? Plusieurs favoris sont au top de la course. C'est le film de fiction Wolkenbruch de Michael Steiner qui a remporté le plus de nominations, c'est-à-dire 5. Les deux films de fiction Ce qui travaille d'Antoine Rusbach et Der Unschuldige de Simon Jacquemet suivent de près avec chacun 4 nominations. Ensuite, avec chacun 3 nominations, nous trouvons 3 documentaires, Chris the Swiss d'Anja Kofmel, Eldorado de Markus Imhof et #Female Pleasure de Barbara Miller. Le suspense est de nouveau au rendez-vous. Mehr zu den Dokumentarfilmen gibt es etwas später. Zuerst wollen wir die nominierten Spielfilme etwas besser kennenlernen. Alle 5 Nominierten werden im Verlaufe des Abends vorgestellt, und zwar vom Regisseur selber. Wir beginnen mit dem vielbeachteten Langfilmdebüt des Genfers Antoine Rusbach, das in 4 Kategorien nominiert ist. Je suis Antoine Rusbach, le réalisateur de Ceux qui travaillent, un drame sur la consommation mondialisée. Dans cette dernière partie du film, le personnage principal doit montrer son travail à sa plus jeune fille Mathilde, dans le cadre d'une journée organisée par son école. Mais la petite ne sait pas que son père a commis un crime à cause duquel il s'est fait licencier de la compagnie de fret maritime dans laquelle il travaille depuis toujours. N'ayant plus de travail à montrer à sa fille, Franck emmène Mathilde au port d'Anvers.
Ce voyage n'est pas seulement une découverte pour Mathilde qui découvre les milliers de containers qui remplissent nos supermarchés, mais aussi pour Franck, qui n'a jamais vu les bateaux qu'il fait naviguer aux quatre coins du monde depuis son bureau à Genève. Dans ce moment de transmission, Franck fait le point sur le sens de ce travail pour lequel il aura tout sacrifié, et noue un lien nouveau avec sa fille. Ce conteneur, il peut aller de moins 30 à 30 degrés. Il doit rester fermé le mieux possible pour qu'il n'y ait pas d'écart de température. On peut réfrigérer et on peut chauffer aussi. C'est quoi ça, c'est plus noir? Et ça, c'est des chaussures. Tu vois le L? L pour left. En anglais, ça veut dire gauche. Il n'y a que des chaussures gauche là-dedans. Et elles sont où les chaussures droites? Toutes les chaussures droites, elles sont à Hambourg, à 600 km d'ici. C'est pour éviter qu'on les vole. Combien de quartz y aura-t-il finalement pour ceux qui travaillent? 4? 1? Ou aucun du tout? Le team d'Antoine Rusbach doit encore patienter un peu. Nous arrivons en effet maintenant à la catégorie meilleur film de diplôme. Voici nos 3 nominés. Unser nächster Gast kommt aus Italien und spielte eine der Hauptrollen im Film In My Room, der letztes Jahr in Cannes im Wettbewerb Un certain regard lief. Hier in der Schweiz kennen wir sie auch aus der schweizerisch-italienischen Co-Produktion Il Mangiatore di Pietre von Nicola Bellucci. Benvenuta, Elena Radonicic! Bonsoir, guten Abend, buonasera a tutti. Per gli studenti di cinema il film di diploma è il momento in cui si dà vita a ciò che si è appreso, si getta la propria arte nel mondo. Si giunge in un punto che è arrivo e partenza insieme. Si condensano passione, formazione, competenze tecniche, riflessioni intellettuali, oltre che l'espressione imponderabile del talento di ciascuno. La nomination per lo Swiss Film Award costituisce di per sé un grande stimolo ed altresì un meraviglioso riconoscimento per i giovani cineasti. Ed ecco, il miglior film di diploma va, se ce la faccio, Wendy Pillonel, Les Heureux Anges. Bonsoir. Merci. En juin 2015, un enseignant d'une école professionnelle de Lucerne s'est immolé par le feu sur son lieu de travail. Il y a eu d'autres cas en Suisse, régulièrement, mais on n'en entend jamais parler parce que ça fait tâche. Dans le cas de burn-out, toujours pas reconnu comme une maladie du travail, c'est la faute de la victime. La personne est fragile, a des problèmes familiaux, une tendance à la dépression. Jamais on ne remet en cause le monde du travail.
L'acte de cet homme était une protestation, et cette protestation a été étouffée. Merci aux membres de l'Académie d'avoir choisi les heures encre et de lui donner ainsi une voix, ainsi qu'à tous ceux qui se trouvent dans une situation de souffrance au travail. Merci. Merci beaucoup. Grazie mille, Wendy Pilonel, Elena Radonicic. Merci. Jeder verstorbene Mensch hinterlässt eine veränderte Welt, schrieb einst der Schweizer Aphoristiker Paul Schiebler. Erinnern wir uns an 9 Persönlichkeiten aus der Schweizer Filmszene, die unsere Welt stark, sehr stark verändert haben. Erwin C. Dietrich war einer der bedeutendsten europäischen Produzenten und Regisseur von Exploitation, Action und Erotikfilmen. Werke wie Die Geschichte der Piera von Marco Ferreri hat er co-produziert. Zu seinem Vermächtnis gehört zudem die Verleihfirma Ascot Elite. Yves Yersin est l'un des jeunes cinéastes romans effrénés du nouveau cinéma suisse. Les Petites Fugues restent inoubliables. Il a également été chef du département cinéma qu'il a fondé à l'École, à Lausanne. Fritz Ehmeder stand bei Dallerbach-Kari und Die Schweizermacher hinter der Kamera, genauso wie bei zahlreichen Dokumentarfilmen. In der Swiss Cinematographers Society engagierte er sich als Vizepräsident. Erika de Hadeln a fondé avec son mari Moritz le Festival du film documentaire de Nyon en 1969, qu'elle a également dirigé pendant longtemps. Pio Corradi. Mit präzisem Blick und viel Gespür für das Zwischenmenschliche war Pio Corradi das Kameraauge von mehr als 100 Spiel- und Dokumentarfilmen. Letztes Jahr noch gewann er den Schweizer Filmpreis. Monika Gubser war letztes Jahr für den Schweizer Filmpreis für ihre Hauptrolle als Gertrude in Die letzte Pointe nominiert. Unvergesslich ist auch ihre Figur als Hanna Bieri in Die Herbstzeitlosen. Claude Goretta disait qu'il avait appris à filmer en regardant de bons films. En tant que membre du groupe 5, Goretta était un personnage clé du nouveau cinéma suisse. Ses films L'Invitation et La Dentelière remportent 2 fois la Palme d'Or à Cannes. Il a été nominé pour l'Oscar et a lancé la carrière d'Isabelle Huppert. Alexander J. Seiler hat sich in allen Bereichen mit dem Film beschäftigt und für das Filmschaffen eingesetzt. Der promovierte Theaterwissenschaftler verstand den Dokumentarfilm als konkrete Sozialforschung und schuf unvergessliche Werke wie Siamo Italiani aus dem Jahr 1964. In zahlreichen Gremien hat er sich während Jahren große Verdienste um die Filmpolitik erworben. Bruno Ganz zählte zu den charismatischsten und wandelbarsten Bühnen- und Filmschauspielern deutscher Sprache. In den späten 1960er Jahren avancierte er zum gefeierten Darsteller an der Berliner Schaubühne. 1996 erhielt er den Ifflandring, eine Auszeichnung auf Lebzeiten. Im Film arbeitete er mit den Regiegrößen seiner Zeit zusammen, wie Volker Schlöndorff, Wim Wenders, Francis Ford Coppola und Ridley Scott. Auch seine zahlreichen Auftritte in Schweizer Filmen bleiben unvergesslich. Und unvergesslich bleibt auch dieser Auftritt, den wir hier gerade gesehen haben, hier im Bâtiment des Forces Motrices, als Bruno Ganz vor 2 Jahren mit dem Ehrenpreis und dem Quarz als bester Darsteller ausgezeichnet wurde. Kommen wir nun vom größten und erfolgreichsten Schweizer Schauspieler zu einem der erfolgreichsten Schweizer Spielfilme der vergangenen Jahre mit bis jetzt über 280.000 Eintritten, Michael Steiners Wolkenbruch. 5 Nominationen
gab es für diesen Film über die Liebeswehen eines jungen jüdisch-orthodoxen Zürchers. Mein Name ist Michael Steiner und ich bin der Regisseur vom Wolkenbruch. Wolkenbruch ist eine Coming-of-Age-Geschichte, wobei der Love Interest des Protagonisten Motti von seiner etwas gar forschen Mutter torpediert wird, was zu Turbulenzen und Trauma führt. Was würde wohl meine Mama dazu sagen, wenn ich Laura mit nach Hause brächte? Mama, hab jemand mitgebracht? Nu kommt der Herr. Mama, Laura, Mama. Guten Tag, Frau Wolkenbruch. Motti. Schicksal. Du. Ich bring dich. Oh, Mama, das ist ein Milchige. Was? Ein milchiger Messer, nicht ein fleischiger. Stimmt. Ich bring dich. Mama, was ist das denn? Telefon. Was regst du sich hier so auf? Ich hab schon 1000-mal gesehen, dein Bot. Michael ist am Telefon. Sie will sich treffen mit dir. Ich hab ihr gesagt, dass du hast heute Nachmittag Zeit. Hallo? Motti, ich bin's, Michael. Ja, ich weiß. Hast du heute Nachmittag schon was vor? Nein. Er kennt. Zwei der 5 Nominationen gab es für Wolkenbruch in der Kategorie Beste Darstellung in einer Nebenrolle unserer nächsten Kategorie. 2 Dinge sind von vornherein klar. Es wird eine Frau gewinnen und es wird der erste Quarz ihrer Karriere sein. Wer gewinnt? Ist es Suni Meles für ihre Rolle der Frau Silberzweig in Wolkenbruch? Oder Noemi Schmidt für ihre Rolle der Laura, der Schickse in Wolkenbruch? Oder aber Pauline Schneider für ihre Rolle der Hilde in Ce qui travaille? Qui gagnera? Pour lever le voile sur cette question, accueillons maintenant Jessie Moravec, qui sait ce que cela signifie d'être nominée pour la première fois et de gagner. Elle a en effet reçu l'année passée dans cette catégorie le Quartz pour son rôle dans Mario de Marcel Giesler. Soyez la bienvenue, Jessie Moravec. Liebe Suni, liebe Noemi, liebe Pauline, wahrscheinlich seid ihr gerade etwas nervös. Das wäre jetzt der Moment, nochmal zu kontrollieren, ob ihr was zwischen den Zähnen habt. Das sieht man nämlich ziemlich gut auf der großen Leinwand. Das habe ein Paprikastück und ich letztes Jahr mitgekriegt. Ja, aber jetzt zum Thema Nebenrollen. Gut, es gibt sicher viele Gründe, warum es lukrativer ist, eine Hauptrolle zu spielen. Du bekommst immer alles als erstes mitgeteilt am Set. Du wirst immer zu allen Festivals eingeladen, du wirst immer in der Presse erwähnt. Gut, das kann auch ein Nachteil sein, je nachdem. Und vor allem gibt es eine Kategorie für Männer und Frauen am Schweizer Filmpreis. Aber wenn wir ganz, ganz ehrlich sind, wer will denn schon Batman spielen, wenn er der Joker sein kann? Das wäre jetzt der Witz gewesen, da könntet ihr schon mal lachen. Gut, aber jetzt Taschentücher bereithalten. Man kann sich nämlich auch gut am Filmpreis schneiden. Und gewonnen hat Pauline Schneider. Die Gewinnerin Pauline Schneider kann heute Abend leider nicht hier sein. Sie hat einen triftigen Grund. Sie steht im Moment gerade in Saarbrücken auf der Bühne. Nous avons demandé à Pauline Schneider de préparer un court clip vidéo de remerciement dans l'éventualité d'une victoire. Voici donc le clip.
Bonsoir, merci beaucoup pour ce prix, c'est vraiment une très belle reconnaissance. Merci à Antoine Rusbach d'avoir fait un si beau film, je suis très fière d'avoir pu y participer. Merci à Box Productions, merci à Muriel Imbar, la directrice de casting, à Anna Fanbré, la costumière, et Léla Fertic, la maquilleuse, parce qu'elles m'ont beaucoup aidée dans la création du personnage. Et je partage ce prix avec ma famille et mes amis et Cyril, qui me soutiennent dans mon parcours d'actrice. Je suis vraiment désolée de ne pas être avec vous ce soir, mais c'est parce que je joue une pièce en Allemagne. Je pense bien à vous et je vous souhaite une très belle soirée et un grand merci. Und es gibt noch eine Überraschung. David Oesch, Student an der Zürcher Hochschule der Künste, hat im Vorfeld einen Beitrag über Pauline Schneider gedreht und den schauen wir uns jetzt natürlich auch an. Rigoureux? Oui. Fiable? Oui. Autodiscipline? Oui. Volonté de réussir? Pendant le casting, Antoine Rusbach, le réalisateur, se demandait si j'étais trop jeune pour faire le rôle, donc ils hésitaient. Et je me souviens que quand j'ai su ça, j'ai tout de suite appelé la directrice de casting, puis je lui ai dit, mais en fait, il n'y a pas de souci, je peux avoir une voix plus grave, c'est aussi notre métier de jouer des choses différentes. Très bien, vous avez finalement choisi de venir. C'est l'histoire de Franck Blanchet, qui travaille pour une entreprise qui s'occupe des gros cargos qui transportent des marchandises. Et puis un jour, il fait une faute professionnelle grave. Et suite à ça, il se fait licencier. Après cet événement, il voit une coach professionnelle, qui est justement le personnage que je joue, avec laquelle il passe un certain nombre de tests psychologiques. C'est peut-être des scènes pendant lesquelles on arrive un petit peu à cerner une partie de ce personnage, mais quand même pas complètement non plus. Et si c'était à refaire, vous feriez quoi? Du coup, je voyais des similitudes aussi dans le rapport entre le personnage de Hilde et Franck Blanchet, dans le sens où elle est au début de sa carrière de coach professionnel. Puis tout d'un coup, ce Franck Blanchet, c'est quand même un gros client pour elle, qui peut-être l'impressionnait. Et c'était aussi le cas. Moi, Pauline, j'étais impressionnée par Olivier Gourmet. Donc je pouvais me servir de ça pour le personnage. J'adore me dire qu'au cinéma, il faut incarner le personnage. Il faut préparer toutes les émotions, puis après, il faut toutes les cacher pour que la caméra elle puisse venir les chercher. Das war der erste Quarz für den viermal nominierten Spielfilm Ce qui travaille. Ob weitere folgen? Große Konkurrenz kommt vom ebenfalls viermal nominierten Spielfilm Der Unschuldige von Simon Jacquemet. Es ist sein zweiter Langfilm und darum geht es. Mein Name ist Simon Jacquemet, ich bin der Regisseur und Autor von Der Unschuldige. Der Unschuldige ist ein Film, der sich nur auf den ersten Blick mit Religion auseinandersetzt. Im Kern geht es um den Glauben, der auch unabhängig von Religion unsere Realität definiert. Der Film folgt einer Frau, deren Realität im Spannungsfeld zwischen Wissenschaft und radikalem Glauben unter einem unglaublichen Druck steht, im Lauf des Films immer mehr Risse kriegt und schlussendlich pulverisiert wird. Ruth arbeitet in einem neurowissenschaftlichen Labor, interessiert sich aber mehr für Metaphysik als für Biologie. Sie ist Teil einer extrem konservativen christlichen Familie, die die Bibel wortwörtlich nimmt. Ihre fragile Realität beginnt zu bröckeln, als ihr ehemaliger Geliebter nach 20 Jahren aus dem Gefängnis entlassen wird. Der Unschuldige ist ein transzendentaler Film, der keine einfachen Antworten gibt, sondern seine Frage an jeden Einzelnen stellt. Woran glaubst du? Lieber Jesus, bitte hilf dem auf, dass aufwacht und wieder gesund wird und wieder laufen kann. Danke, lieber Jesus.
Ce film de fiction de Simon Jacquemet est en lice maintenant pour un premier Quartz. Venons-en à la Kategorie du meilleur Szenario. Und das sind alle Nominierten in der Kategorie Bestes Drehbuch. Antoine Rüsbach für das Drehbuch zu seinem Film über den Konsum und die moderne Arbeitswelt Ce qui travaille. Simon Jacquemet für das Drehbuch zu seinem Film über eine strenggläubige Wissenschaftlerin, Der Unschuldige. Und Thomas Meyer für das Drehbuch zu Michael Steiners Film Wolkenbruch. Thomas Meyer hat hierfür seinen eigenen 2012 erschienenen Roman adaptiert. Und die 3 Nominierten treffen jetzt auf meine Kollegin Claire Mudry im Saal. Bitte, Claire. Je vais en effet tendre mon micro à chacun des 3 nominés de cette catégorie. Ils étaient chacun bien installés dans son fauteuil. Et voilà qu'on les fait se lever pour être un petit peu moins détendus entre le suspense du concours et les questions. Antoine Rousbach, vous êtes le réalisateur de Ceux qui travaillent. Le premier rôle, le rôle principal, c'est celui qui est tenu par Olivier Gourmet. Quand vous avez écrit ce rôle, à quel moment est-ce que vous avez pensé directement à Olivier Gourmet ? C'est à la toute fin, parce que je n'ai pas envie d'écrire en pensant à quelqu'un, parce que si la personne dit non, alors la déception est beaucoup trop grande. Mais j'ai été ravi de ce choix. Ouais. Merci, bonne soirée. On passe maintenant à Simon Jacquemet. Simon, Sie haben Der Unschuldige geschrieben. Wie war der Prozess mit dem Drehbuchschreiben abgelaufen? Es ist schwierig zu sagen. Ich glaube, es ist so eine Wolke von Ideen, die ich lange gehabt habe und die ich dann irgendwann angefangen habe, so, okay, jetzt ist es reif und jetzt schreibe ich das. Vielen Dank. Et on termine avec Thomas Meyer. Thomas Meyer, Sie haben Wolkenbruch geschrieben, zuerst das Buch und dann der Film. Und jetzt haben Sie die schwierigste Frage zu antworten. Gefällt Ihnen besser das Buch oder der Film? Ich bin schon mit den Nerven am Ende und Sie fragen mich sowas. Ich setze mich wieder. Dankeschön. Dankeschön. Effectivement, il est temps de retourner sur scène avec Maria Victoria pour la question la plus importante de cette catégorie. Oui, Claire, merci beaucoup. Qui gagnera? Demandons à Noémie Kocher. On a pu voir la Suisse-Canadienne dans de nombreuses séries et téléfilms, mais elle travaille aussi en tant que scénariste, par exemple pour la production RTS de l'année passée, Dévoilée, réalisée par Jacob Berger. Accueillez avec moi Noémie Kocher. Bonsoir, guten Abend, buonasera, buonasera. Je suis très heureuse de remettre le prix du scénario à Thomas, Simon ou Antoine. J'admire les hommes artistes, dans ma vie de femme, de scénariste, d'actrice. Simon, Antoine, Thomas, j'admire vos écritures sensibles, audacieuses, tendres, drôles, âpres et puissantes. Ce soir pourtant, le refrain d'une vieille chanson des années 80 trotte dans ma tête. Où sont les femmes, femmes, femmes? Le combat de la parité est essentiel. Je suis certaine que tous ensemble, hommes et femmes réunis, nous en ressortirons grandis, meilleurs et surtout beaucoup plus heureux. Avant l'image, il y a le mot. Avant le mot, il y a l'émotion. Écrire un scénario, c'est raconter des émotions qui deviendront des images. C'est comme le disait un autre homme de grand talent, François Truffaut, organiser des rencontres, vivre avec des personnages, intensifier la vie. Alors, quel que soit le nom dans cette enveloppe, merci Antoine, Thomas, Simon, pour vos 3 magnifiques scénarios qui ont intensifié nos vies. Antoine Rousbach.
Waouh, merci. Voilà, j'ai surtout envie de remercier mon co-scénariste Emmanuel Mar, avec qui nous avons passé de nombreuses heures à parler de ce personnage, à se raconter cette histoire et finalement à le comprendre et à en faire presque un ami ou un membre de notre famille, alors qu'au départ, il nous semblait très antipathique. Et j'aimerais surtout vous remercier, vous tous, d'avoir cru en notre histoire. Voilà. Merci. Grazie, Antoine Rüsbach, Noémie Kocher. Ce qui travaille a déjà gagné 2 prix ce soir. En recevra-t-il encore un dans la prochaine catégorie? La concurrence vient de nouveau du même film qui a aussi été nominé dans la dernière catégorie et de Eldorado de Markus Imhof, le documentaire sur les réfugiés de la mer Méditerranée qui a représenté la Suisse dans la course pour un Oscar. Sont nominés dans la catégorie meilleure photographie Denis Jutzeler pour le film de fiction Ce qui travaille. Gabriel Sandro pour le film de fiction Der Unschuldige. Et Peter Indagant pour le documentaire Eldorado. Und jetzt, meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt bekommen wir Besuch aus Hollywood. No kidding. Es ist nicht Jennifer Lopez, es ist nicht Jake Gyllenhaal und es ist auch nicht Jennifer Aniston, aber all diese Stars standen bereits vor seiner Kamera. Als Kameramann arbeitete der Schweizer mit Regisseuren wie Dennis Hopper und Roland Emmerich und drehte Blockbuster wie The Day After Tomorrow und Godzilla. Herzlich willkommen, Ueli Steiger! Ja, als Kameramann steht man eigentlich nicht so im Licht und nicht so vorne, sondern immer hinter der Kamera, im Dunkeln auch. Und das ist überall so, da wie hier. Aber eben das Licht gilt ja auch nicht mir, sondern meinen 3 nominierten Kollegen. Und es ist mir eine ganz außerordentliche Freude, jetzt den diesjährigen Preisträger bekannt zu geben für die beste Kamera. Und der Preis geht an Peter Indagant für Eldorado. Ja, vielen herzlichen Dank für diesen Preis, der mich gewaltig freut. Nicht zuletzt, weil Eldorado wirklich auch ein Herzensprojekt war für mich. Ich finde es ganz wichtig, dass solche Filme gemacht werden. Ich danke auch dir, Markus Imhof, dass du mir das Vertrauen gegeben hast, dabei zu sein und mich mitgenommen hast auf diese Reise. Wir haben sehr viele Menschen kennengelernt. Ich habe anschließend noch mehr Menschen kennengelernt, die durch Flucht nach Europa gekommen sind. Es waren sehr viele mutige und starke Menschen, die ich getroffen habe. Und ja, ich finde es umso schlimmer, dass nach wie vor Menschen sterben auf der Flucht, wenn sie zu uns kommen wollen. Ich finde, es ist eigentlich ein Verbrechen. Und umso wichtiger finde ich, dass solche Filme entstehen und gesehen werden. Vielen Dank für diesen Preis. Peter Indagant et Ueli Steiger. Venons-en maintenant à ma catégorie préférée, celle du prix spécial de l'Académie.
En effet, quoi de plus beau que le fait de pouvoir surprendre quelqu'un avec un prix auquel il ne s'attend pas? Die beiden Gewinnerinnen vom diesjährigen Spezialpreis der Akademie erschienen am Dienstag nichtsahnend zu einem angeblichen Interviewtermin für einen Beitrag im Kulturplatz von SRF. Dieses Interview hat sich dann aber völlig unerwartet entwickelt. Suert, Sie haben Setdesign gemacht. Monika Schmid, Sie haben Kostüm kreiert für den Film «Zwingli». Das ist eine Geschichte, die vor 500 Jahren spielt. Was war so die Hauptherausforderung? Also ich denke mir, die grösste Herausforderung war die Aussenszene, Strasse, das belebte, volle, pralle, dreckige Leben. Das ist Ihnen hervorragend gelungen. Das findet auch die Schweizer Filmakademie. Wir sind nämlich nicht hier für ein Interview, sondern um Ihnen beiden den Spezialpreis übergeben vom Schweizer Filmpreis. Den Quarz für Setdesign und Kostüm für den Zwingli. Ganz herzliche Gratulation im Namen von der Filmakademie und von der Nominationskommission, die den Spezialpreis eindeutig einstimmig an euch vergeben. So schön. Ich gratuliere. Unheimlich. So cool. Ja, die beiden Gewinnerinnen sind heute Abend natürlich hier. Bitte zu mir auf die Bühne. Monika Schmid und Suert. Herzlich willkommen. Ja, das ist schon verrückt, hier oben zu stehen. Vor allem, wie vorhin auch Uli Steiger gesagt hat, für uns immer im Hintergrund, fast unsichtbar. Und wir freuen uns sehr. Vielen Dank an die Akademie, dass ihr uns ausgezeichnet habt und uns diesen Platz hier zugesteht. Und ich hoffe, das wird in Zukunft vielleicht auch mal wieder passieren. Ich möchte mich ganz herzlich bedanken bei Stefan Haupt, weil er hat uns inspiriert und er hat uns geleitet und hatte die göttliche Führung über uns. Und dank ihm konnten wir uns hier auch in diese Zeit hineinversetzen. Vielen Dank. Und ich möchte mich auch noch bei meinem Team bedanken, das beste Team der Welt, weil ohne die wäre es nicht gegangen. Und auch bei unseren Produzenten Ann Walser und Roland Stäbler, die heute leider nicht hier sind. Aber vielen Dank euch allen. Ja, ich kann mich dem allem nur anschließen. Ich hätte nicht gedacht, dass ich so nervös bin, wenn ich mal hier oben stehen darf. Vielen Dank an alle, die das möglich gemacht haben. Vielen Dank an die Akademie, dass Kostüme mal ein Gesicht bekommen hat. Und vielen Dank unserem tollen Regisseur, der uns das Vertrauen gegeben hat, uns immer unterstützt hat, dass wir einfach nur zuarbeiten konnten. Und vielen Dank meinem Team, ihr wart immer bei mir. Und vielen Dank meinen beiden Söhnen, ihr habt zu Hause einen Haushalt geschmissen, ich konnte frei arbeiten. Dankeschön. Herzlichen Glückwunsch. Kommt bitte noch zu mir. Nicht abhauen. So, wie war das, als Monika Scherer euch da plötzlich mit diesem Preis überrascht hat? Ja, wie man gesehen hat, waren wir total irritiert erstmal. Also hier kam ja nur ein oh nein die ganze Zeit. Ja, wir waren irgendwie überhaupt gar nicht vorbereitet, weil ich habe mich ehrlich gesagt am Morgen noch ein bisschen genervt, dass die jetzt noch kommen, weil wir haben ja sehr viel zu tun und wir wussten gar nicht, worum das geht und ja, es war toll. Aber es hat sich gelohnt, sich zu nerven. Die Zusammenarbeit war sehr gut, habe ich gehört. Es gibt eine weitere Zusammenarbeit jetzt, richtig? Ja, genau. Wir sind an der Vorbereitung zu einer Serie für Schweizer Fernsehen historisch und da dürfen wir wieder zusammen Kostüm und Szenenbild machen. Und das wird sicher bestimmt toll. Vielen herzlichen Dank. Wart ihr da? Alles Gute. Bitte.
die Verarbeitung des Verlusts der eigenen Familie, der Selfie-Wahn und die Zerstörung der Welt. Das sind die Themen der 3 nominierten Animationsfilme. Hier sind sie. The flood is coming. Les concepts d'identité et de transformation sont au centre du travail de la danseuse et performeuse Marie-Caroline Ominal. La pratique artistique de la franco-suisse inclut le texte, la musique, la danse, la vidéo et la performance et donne lieu à des collaborations reconnues en Suisse et à l'étranger. Marie-Caroline Ominal, soyez la bienvenue. Bonsoir. L'espace, le temps, le mouvement sont des éléments qui font partie de l'art que je pratique, la danse. Et je retrouve ces éléments dans le film d'animation où le rêve et la fantaisie sont aussi omniprésents. Le film d'animation est aussi un art du geste. Je suis heureuse d'annoncer ce soir, pour le meilleur film d'animation, Selfie de Claudius Gentinetta. Bravo. Félicitations. Jetzt habe ich es doch einmal geschafft. Vielen Dank. Ich mache schon mein ganzes Leben lang Kurzfilme, jetzt muss ich mich hier auch noch kurz fassen, es fällt mir nicht leicht. Bei einem Animationsfilm hat man immer so viele Leute, die einem helfen und ich kann unmöglich alle erwähnen. Deshalb sage ich einfach meinen Mitmenschen Danke, dass ihr auf der Toilette Selfies macht, kurz vor der Geburt des ersten Kindes oder dann beim Tod der Großmutter. Ihr habt mich alle, ja, ihr habt mir diesen Film geschenkt. Vielen Dank. Und dann möchte ich noch meinem Sounddesigner Danke sagen, der dann auch das Ganze vertonen muss. Er macht das immer wunderbar. Gäbe es den Preis für den besten Sounddesign hier, er hätte ihn mehr als verdient. Vielen Dank euch allen. Mille grazie, Claudius Gentinetta e Marie-Caroline Ominal. Le film de fiction Fortuna a été récompensé avec le premier prix par 2 jurys de jeunes différentes lors de la Berlinale 2018. Fortuna est le 2e long métrage de Germinal Rowe et raconte l'histoire d'une mineure réfugiée originaire d'Éthiopie. Je suis Germinal Rowe, réalisateur du film Fortuna. Dans cette séquence, on voit la jeune Fortuna qui rejoint timidement la fête organisée par les réfugiés dans l'hospice du Simplon. Elle va retrouver son amoureux Kabir et pour la première fois accepter de se montrer en public avec lui. Pour cette scène, j'ai décidé de retirer totalement le son d'ambiance pour donner plus d'ampleur à la voix intérieure de Fortuna. Une voix qui, comme une prière, nous raconte son voyage, la solitude, l'exil et toutes les épreuves traversées pour arriver là.
የእናትነት ችግሯ አንቺ ነሽ የሚገባሽ። በወዲ ያስኩት ነገር ማንም የሚያውቀው ሰው የለም። እባክሽን ከገባሁበት ፈተና አንቺ አውጪኝ። እባክሽ ጭንቀቴ ከእድሜ በላይ ሆኗል። ፈራሁ። Wir wollen heute Abend nicht nur die nominierten Spielfilme etwas besser kennenlernen, sondern auch die 5 nominierten Dokumentarfilme und ihre jeweiligen Regisseurinnen und Regisseure. Und dafür übergebe ich wieder an meine Kollegin im Saal. Bitte, Claire. Je me promène à nouveau avec mon micro dans la salle pour les titiller les réalisateurs, effectivement, histoire qu'ils ne se sentent pas trop tranquilles pendant cette cérémonie. Et pour ajouter un peu de piment, ils ne commenteront pas leur propre film, mais celui de leurs concurrents. Avant de poser quelques questions à chacun, nous allons regarder un extrait de chaque film. On commence avec Chris the Swiss d'Anya Kaufmel. L'histoire d'un journaliste suisse parti couvrir la guerre des Balkans. Il est retrouvé mort en 1992 dans des circonstances mystérieuses. Ich will wissen, was passiert ist und die Orte besuchen, an denen Chris die letzten Wochen seines Lebens verbracht hat. Mit Hilfe seiner Aufzeichnungen mache ich mich auf die Reise. Für sie war Töten eine lustvolle Angelegenheit. Ein Haufen Hirnkranker. These are my boys. That's Johnny Chicago. Eine Gruppe von Rechtsextremen. Und du mittendrin? Was wolltest du sein? Söldner? Journalist? Comme l'idée ce soir est de distribuer des récompenses et pas de discuter forcément toute la nuit, j'ai droit à une question par réalisateur. Markus Imhof, nur eine Frage darf ich Ihnen stellen. Was gefällt Ihnen besonders an Chris the Swiss? Das Schwierigste ist ja immer, das zu filmen, was man nicht filmen kann. Also das Innere oder das Vergangene oder Leute, die nicht gefilmt werden wollen. Und Anja hat eine raffinierte Lösung gefunden, dass sie das zeichnet und einen Trickfilm macht und das dann verwebt mit dem Dokumentarfilm, wo sie selber drin spielt. Das ist sehr verblüffend und sehr sensibel und intelligent. Ich freue mich sehr auf ihren nächsten Film. Vielen Dank, Markus Imhof. Nous passons tout de suite à un extrait de votre film Eldorado et ensuite nous laisserons un de vos concurrents commenter cette prestation. Voici donc Eldorado, l'histoire d'une fille d'émigrés italiens qui nous ouvre une réflexion sur la situation actuelle de tous les réfugiés. Ich wollte einen großen Bruder, aber wir bekamen ein Mädchen, das ganz anders sprach. Dich, Giovanna. Marcolino, hai imparato abbastanza bene l'italiano, eh? Du hast ganz gut gelernt, Italienisch. Aber verstehst du uns wirklich? Das ist der Grund. Du bist der Grund, Giovanna, warum ich mich auf diese Reise mache. Um zu sehen, was ich eigentlich nicht sehen will. Christian Frey. Letztes Jahr wurde Eldorado von der Schweiz ins Rennen um die Oscars geschickt. Wieso war das richtig? Ja, Markus hat es geschafft, was die meisten Bilder im Fernsehen über Flüchtlinge nie schafften. Er hat die globale Flüchtlingskrise mit einer ganz persönlichen Geschichte verknüpft und dadurch ist ein erschütterndes Drama entstanden, dem man sich einfach nicht entziehen kann. Chapeau. Vielen Dank, Christian Frey. Et on se déplace maintenant en Nouvelle-Sibérie pour votre film Genesis 2.0. Avec un peu de chance, on croisera quelques mammouths laineux.
Barbara Miller, Sie haben mit Ihrem Konkurrenten Christian Freischut gearbeitet. Wie ist das für Sie, jetzt sein neues Werk zu sehen? Also ich habe von Christian Frey das Dokumentarfilmhandwerk gelernt. Deshalb ist es für mich eine große Ehre, mit ihm zusammen für den Schweizer Filmpreis nominiert zu sein. Und in Genesis 2.0 zeigt er einmal mehr, wie er die großen Fragen dieser Welt angeht. Brillant recherchiert, nah an den Protagonisten und absolut bildgewaltig. Dankeschön, Barbara Miller. Et il est temps de regarder un extrait de votre film, un film qui a fait couler beaucoup d'encre, #Female Pleasure. Voici l'histoire de 5 femmes qui osent réclamer le droit au plaisir. We are obsessed with women's vulvas and their sexuality. What is it that happened billions of years ago that they felt they had to do this to our bodies? They had to control it, cut it, mutilate it, beat us, rape us, blame us after they rape us because of our gender. We live in an environment where women are constantly judged on everything from the way they speak, to the way they walk, to their sexuality, to their just being women. Véronique Raymond, le film #Female Pleasure secoue l'opinion. À quoi est dû son succès, à votre avis? À mon avis, il trace le portrait de 5 femmes exceptionnelles qui se battent non pas pour le plaisir sexuel ou féminin, mais pour le droit à l'expression du plaisir féminin dans des sociétés qui sont particulièrement répressives pour les femmes. Et le courage de ces femmes, le risque qu'elles prennent en s'exprimant, en donnant leur opinion, est déjà exceptionnel. Et c'est magnifique de faire un film qui leur rend hommage, tout simplement. Merci beaucoup, Véronique Raymond. Nous concluons avec un extrait de votre film Les Dames, co-réalisé avec Stéphanie Chua. Voici à nouveau l'histoire de 5 femmes. Elles nous font entrer dans leur vie de sexagénaire. La manière suivante, peut-être juste... Ah bah j'ai mis mon nom, mon âge quand même, j'ai qu'on mettait pas l'âge. On met l'âge, mais on met pas la date de naissance. Si vous ennuie. Bah écoutez, ça me catalogue, hein. On avait dit retraité, nous. Ah, alors l'âge figure sur le site, après... Ouais. Ah, toujours tout le monde. Oui, tout le monde. Tout le monde. Bon. Donc c'est pour tout le monde Alors c'est déjà discriminatoire. Je ne sais pas si c'est discriminatoire, si, c'est une information. Si. Oui, mais c'est une information négative pour les hommes de mon âge. Alors on va voir. Ah, je vous jure. Hein, on va voir. D'accord, on va voir. Ils intéressent pas une nana de 75 ans. Qu'est-ce que vous voulez qu'il fasse ça avec, franchement. Anja Kofmel, jetzt sind Sie dran. Wir sind in diesem Block mit Ihrem Film Chris the Swiss gestartet. Les Dames beendet ihn. Was berührt Sie an diesem Film? Ich finde, es ist ein sehr sensibler, wunderschöner Film über sagen wir 2 Themen, die uns alle betreffen, nämlich das Älterwerden und die Liebe. Und die Regisseurin hat es geschafft, sehr sensibel an diese Themen heranzugehen, auch mit sehr viel Alltagshumor. Und für mich ist es eigentlich, ja, ich kann sagen, eine Hommage an die Liebe, schlussendlich. Dankeschön, Anja Kofmel. Il va falloir patienter encore un peu pour savoir qui a gagné le prix du meilleur documentaire. Mais en attendant, Maria Victoria, vous avez une autre raison de nous faire trembler juste maintenant. Oui, Claire, merci. L'écart des équipes de 2 de ces documentaires nominés devrait maintenant battre plus vite. Nous arrivons à la catégorie du meilleur montage. Sont nominés Stefan Kählin pour Chris the Swiss. Isabelle Meyer pour #Female Pleasure. Et
Jean-Luc Godard pour son poème cinématographique, son histoire du cinéma, son film de montage, Le Livre d'images. C'est notre deuxième invité d'Hollywood qui va annoncer la gagnante ou le gagnant. Maintenant, vous me croyez, n'est-ce pas? Starregisseur Roland Emmerich nannte ihn einen der besten Make-up-Künstler Hollywoods. So erstaunt es nicht, dass er in Produktionen wie True Grit der Coen-Brüder für das Make-up verantwortlich war. Letztes Jahr wurde er mit dem Spezialpreis der Akademie überrascht, von niemand anderem als Jeff Bridges, für den er seit Jahren als persönlicher Make-up-Artist arbeitet. Heute ist er hier. Guten Abend, Thomas Nellen! Ja, Thomas Nellen, das waren schöne Momente letztes Jahr, oder? Schauen wir doch da noch mal kurz rein in diesen Clip. The winner of the special prize for the Swiss Film Academy this year for mask or makeup goes to my dear friend who is a master in both the subtle and bold makeup. I'm talking about, of course, you, Thomas Nellen. Who is being awarded for his beautiful work in the film Vacuum. Here's your award, Thomas. Perhaps you'd like to say something. Ja, letztes Jahr noch in den USA als Gewinner, heute hier als Presenter. Bitte, Thomas Nellen. Ich finde das wunderbar, danke, herzlichen Dank. Ihr müsst verstehen, dass es 6:30 Uhr am Morgen war, als mir Jeff Bridges in Vancouver meinen Quartz überreichte. Sicherlich ein Moment, den ich nie vergessen werde. Es ist mir eine besondere Ehre, dass ich heute Abend hier sein darf, um den Preis für die beste Montage bekannt zu geben. Bei dem Schnitt ist es ja wieder bei der Maske, ist das jeweilige Projekt, das den Stil bestimmt. Ich bin gespannt, wer der Gewinner sein wird, denn alle 3 der nominierten Filme sind, obwohl sie so verschieden sind, hervorragend geschnitten. Und der Gewinner ist Stefan Kählin. Großartig, Dankeschön. Und ich meine, dieser Schnitt, also dieser Film, das war ein Monstrum, ehrlich gesagt. War schwer zu bändigen, komplex auf verschiedenen Ebenen und es hat lange gedauert. Aber irgendwie haben wir das hingekriegt und zwar gemeinsam und bei diesem Film waren wirklich sehr viele Leute beteiligt. Danken möchte ich Serena und Samir von Joint Venture. Ich danke auch Marcel Weid für die musikalische Unterstützung, hat uns sehr geholfen. Was bleibt noch? Und meinem lieben Schatz Sabina, der ist für dich. Okay, schönen Abend, merci. Stefan Kählin, Thomas Nellen. Nous continuons avec la catégorie meilleure musique de film. Sont en course les 3 documentaires les plus nominés pour le Quartz. Sont nominés Marcel Weid pour la musique du film Chris the Swiss. Peter Scherer pour la musique du film El Dorado.
Et encore une fois, Peter Scherer pour #FemalePleasure. Chi verrà premiato con il trofeo Quartz per la migliore musica da film? Proviamo a domandarlo al nostro prossimo ospite. Er arbeitet als Schauspieler, Komiker, Radiomann und Regisseur. Im Tessin kennen ihn alle. Vor allem wegen seiner Rolle als italienischer Grenzgänger Roberto Busenghi in der enorm erfolgreichen Sitcom, RSI-Sitcom Le Frontaliers, die übers Radio und Fernsehen ihren Weg in die Kinos gefunden hat, letztes Jahr mit Frontaliers Disaster. Benvenuto, Flavio Sala! Buonasera, grazie. Buonasera, bonsoir. Je vous aime, ich liebe dich, aber very bene, grazie. Grazie, sono proprio commosso, guarda, era ora che vincessi un premio perché Roberto Busenghi, ce sont des années que je me fais un match comme ça à la Urea, travailler en Suisse. C'est pas vous, maintenant, hein? The winner is Roberto! No, Yes! no. Non sei tu quello che ha vinto, Roberto. Come non Tu so devi io? presentare. C'est pas moi. Non, c'est pas toi. Mais Désolé. j'ai guidé avec le trafic Tu de dois Genève, je me présenter- suis... Tu dois présenter le gagnant, ok? Jamais une joie, mai una gioia, never a joy. Porc, Jude, dis-moi ça, c'est pas possible. Tu m'as fait venir toute la journée que je guide la voiture. Dis-moi ça, c'est pas possible. Das ist unmöglich, unglaublich. Alors, beste Filmmusik, Marcel Weid für Chris de Suisse. Bravo, sei stato bravo. Va bene. Ich bin sehr nervös. Danke vielmals der Akademie für diese Auszeichnung. Ich finde, sie ist wirklich sehr wichtig. Chris de Suisse ist ein Film, der sich dem Humanismus unterworfen hat, der sich aber auch zur Aufgabe gestellt hat, uns Menschen den Spiegel der Vergangenheit vorzuhalten. Der Jugoslawienkrieg hat mich damals mit 25, so um die 25, seltsam unbeteiligt gelassen. Danke auch. Und wenn ich heute die Bilder aus dem zerstörten Aleppo sehe, sehe ich überhaupt keinen Unterschied zu Vukovar, zu den Bildern, die wir im Film haben. Und dieser Film hat wirklich meine Wahrnehmung und mein Selbstverständnis als Musiker und als politischer Mensch verändert. Und darum bin ich total und sehr stolz, dass ich da durfte mitarbeiten. Ich danke meiner Crew, André Belmont, ich danke Jonas Zellweger, dem Orchestrator, André, Seraina, Samir und auch Stefan Kählin für seinen wunderbaren Schnitt und die musikalischen Inputs. Merci. Marcel Weid, Roberto Busenghi, Flavio Sala. Und jetzt kommen wir zur Kategorie Bester Dokumentarfilm. Ausschnitte aus den nominierten Filmen haben wir bereits gesehen und auch lobende Worte der direkten Konkurrenz gehört. Hier sind die Nominierten nochmals zur Erinnerung. Le gagnant ou la gagnante sera annoncé par Émilie Bugès, la directrice artistique du Festival international du film documentaire Vision du réel à Nyon, et par Claude Ruet, le président sortant du festival. 2019 est une année particulière pour les Visions du réel. En effet, la 50e édition commence dans quelques jours. Bonsoir à Émilie Bugès et Claude Ruet. Bonsoir. Bonsoir. Nyon
est en deuil. Vous avez pu le voir tout à l'heure, dans le In Memoriam, nous avons perdu notre cofondatrice Erika de Hadeln. Et si certains ont pu voir que Churchill n'aurait jamais rien pu réussir sans Lady Clementine, on l'a vu dans Les Heures sombres en particulier, eh bien, Moritz de Hadeln, Mr. Film Festival, comme l'a décrit Christian Jungen, Moritz de Hadeln n'aurait sans doute rien accompli non plus sans avoir à ses côtés Erika de Hadeln, sa Lady Clementine à lui. Et c'est à elle que nous pensons aussi ce soir. Elle aura servi le documentaire et au cours de sa carrière de directrice, pas moins de 3 sesterces d'or couronnées à Nyon, a obtenu 3 Oscars à Hollywood. Mais la vie continue, mesdames et messieurs. Le cinéma documentaire, c'est la vraie vie. C'est ce que nous disait un enfant lors d'un atelier de cinéma à Vision du réel. C'est vrai que le cinéma documentaire est dans l'ADN du cinéma suisse. Et depuis 50 ans que nous le présentons à Nyon, il a bien sûr évolué. Aujourd'hui, devenu cinéma du réel, loin du dogmatisme politique que j'ai connu en 1969, on y rit, on y pleure, on y découvre le monde. C'est vraiment la vraie vie. C'est une grande joie pour moi, évidemment, et un grand honneur de remettre ce prix pour un genre si emblématique du paysage cinématographique suisse. Nous sommes évidemment bien placés pour penser de cela. Et je suis d'autant plus heureuse de le faire cette année, une année particulière, puisque nous voyons cette année plus de femmes parmi les nommés que d'hommes, et que nous voyons par ailleurs 5 films, vous avez pu le voir, politiquement très importants, de différentes façons, que ce soit de façon globale, de façon sociétale ou simplement de façon humaine. Je félicite chacun et chacune des lauréats et lauréates de cette année. Et le prix du meilleur documentaire est remis à Chris de Suisse de Anya Kobel. Wow, es ist mir eine große Ehre, hier stehen zu dürfen und es ist auch eine große Wertschätzung. Meine Kollegen haben es ja schon gesagt, dieser Film war ein Monster. Aber ich denke, es gibt Geschichten, die einfach raus müssen, nicht weil jetzt in diesem Fall es eine Familiengeschichte war, sondern einfach, weil das Thema eigentlich aktueller ist denn je und für mich ist Chris the Swiss ein Antikriegsfilm und ich möchte einfach mich bei allen bedanken, die mich bei diesem langen Weg unterstützt haben, auch natürlich die Produktions Samir, Serena Gabatula, aber meine ganze Crew und natürlich auch der Akademie für diesen Preis. Rien à dire. Merci beaucoup pour l'Académie, pour tous mes collègues. J'ai un grand désir de donner aussi un grand merci à notre conseiller fédéral, Alain Berset, parce que il a nous aidé vraiment dans une situation très difficile et sensible, parce que notre coproducteur en Croatie était vraiment en danger à cause de notre film. Et voilà, il nous a aidé vraiment beaucoup avec son soutien pour ce film-là. Merci. C'est tout. Vielen Dank, Anja Kofmehl und Produzenten. Merci beaucoup, Émilie Bugès, Claude Ruet. Einer
fehlt noch im Bunde. Ich spreche von den nominierten Spielfilmen. Es ist das Langfilmdebüt des Regisseurs Hannes Baumgartner, ein Debüt, das Aufsehen erregt hat. Ich bin Hannes Baumgartner, Regisseur und Co-Autor des Films Der Läufer. Der Film beruht auf einer wahren Geschichte eines jungen Spitzensportlers und Serientäters. Jonas Wittmer, wie die Hauptfigur im Film heißt, ist eigentlich ein Mensch, von dem man glaubt, dass er alles hat, was man sich wünscht. Er führt eine stabile Beziehung, er arbeitet als Koch und ist auf dem besten Weg, ein erfolgreicher Marathonläufer zu werden. Unter der Oberfläche verbirgt sich aber eine Innenwelt, die von einer traumatischen Kindheit und dem Selbstmord des Bruders geprägt ist. Die innere Leere und Einsamkeit steht im scharfen Kontrast zum scheinbar erfüllten Leben. Statt Anerkennung und Zugehörigkeit zu finden, isoliert sich der Läufer immer mehr. Der Film zeigt, wie eine innere Abkapselung zur Eskalation der Gewalt führen kann. Komm Jonas, hopp, 15 Sekunden. Hey ja, Jonas, komm, hier durch. Super. Gut gelaufen. Achtung, schnell zu mir kommen und noch einmal durchgehen. Sensationeller Test. Nein, sorry. Hey, warte schnell. Hey, lass mich los. Ich mach auf das Handy. Ich hab's nicht klar. Le personnage principal, Jonas Wittmer, est interprété de façon magistrale par Max Hubacher, qui est nominé pour la prochaine catégorie, mais qui devra affronter également une sérieuse concurrence. Voici la catégorie Meilleure Interpretation masculine. Ja, wer gewinnt den Quarz als bester Darsteller 2019? Ist es Joel Bassmann für seine Rolle des Motti in Wolkenbruch. Oder Max Hubacher für seine Interpretation des Jonas in Der Läufer. Oder aber Max Simonischek für seine Rolle als Zwingli in Zwingli. Pour annoncer le nom du gagnant, je demande maintenant à 2 membres de l'association Quartz Genève Zurich de me rejoindre sur scène. Le président de l'association et maire de la ville de Genève, Sami Kanaan, et le conseiller d'État du canton de Genève, Thierry Apotello. Soyez les bienvenus. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, guten Abend, buonasera. En tant que maire de la ville de Genève, je suis extrêmement heureux de vous accueillir ce soir dans ce magnifique bâtiment industriel, bâtiment des forces motrices, témoin de l'histoire industrielle de Genève et aussi témoin de la vive Aktivität kulturelle d'aujourd'hui. Und als Präsident der Quartzvereinigung Genf-Zürich bin ich ganz erfreut darüber, die ganze schweizerische Filmgemeinschaft in Genf begrüßen zu dürfen, alle, die den Schweizer Film machen. Ganz stolz. Friedlich willkommen in Genf. Ich möchte meine Kollegin und Freundin Cornelie Mauch, Stadtpräsidentin von Zürich, heute entschuldigen. Sie hätte ganz gerne mit uns sein wollen, aber war einfach nicht möglich. Aber sie ist aus Distanz mit uns heute Abend. Und ich freue mich immer wieder mit Zürich zu arbeiten. Das ist die Brücke über die Sprachvielfalt der Schweiz und wir werden weiterhin miteinander arbeiten. Schönen Abend an allen. Je me réjouis
que le partenariat que nous offre l'Office fédéral de la culture nous permette de traverser les frontières linguistiques une année sur 2. Genève, avec son association Quartz Genève-Zurich, décide d'accompagner cette soirée avec une semaine dénominée qui court jusqu'à dimanche soir. Et j'espère que le prix, celui qui recevra le prix de l'interprétation masculine sera des nôtres. Il s'agit de Joël Bassman. Bonsoir, bonsoir. Oui, it's true. Merci beaucoup, merci à l'Académie. Danke Steini, wir haben es wieder mal gemacht. Danke Thomas, dass du das Buch geschrieben hast. Danke an die Produktion. Ihr habt das mit uns durchgeboxt. Danke an Pascal Sutter, Kostüm, Mark Hollenstein, Maske, Dioni, Ausstattung, die ganze hohe Crew, die mit uns wirklich einen harten Dreck hat, mit vielen Locations, viel Wechsel, viele Schauspieler. Ganz speziell danke an das Ensemble. Danke Inge, meine Mama, meine zweite Mama. Danke, dass du da bist. Jonathan, mein Neffe, schau, dein Onkel hat es geschafft. Der ist 4, der schaut das jetzt irgendwann heute Abend. Und danke an die 2 Max, der Gross und der nicht so gross, aber merci vielmals, es war mir eine Ehre, mit euch nominiert gewesen. Und ja, Mann, danke meine Jungs, die extra da hergekommen sind. Till, Louis, mein Vater, der Hans. Danke vielmals. Ich sage noch ein bisschen danke. Es ist schön, merci vielmals. Herzlichen Glückwunsch, Joël Bassman. Merci beaucoup, Sami Kanan, Thierry Apotello. Ja, nur noch 2 Quarze sind heute Abend zu vergeben. Wer gewinnt ihn in der Kategorie Beste Darstellerin? Pour leur performance dramaturgique exceptionnelle, sont nominés Julia Föri pour son interprétation du rôle de Léa Pearl dans Pearl. Et Judith Hoffmann pour le rôle de Ruth dans Der Unschuldige. Et Sarah Sophia Meyer pour son interprétation de Anna dans Zwingli. Ces 3 films ont une chose en commun qu'ils partagent aussi avec de nombreux autres films nominés ce soir. Tous les 3 ont été coproduits par la SRG SSR. Accueillons maintenant le directeur général de la SRG SSR, Buonasera, Gilles Marchand. Bonsoir à toutes et tous, bonsoir, un vrai plaisir de vous retrouver ce soir ici à Genève pour célébrer avec vous les films suisses, des films qui se portent très bien, on l'a vu ce soir, on va encore le voir dans quelques instants. J'aimerais vous dire que la SSR est vraiment très fière, très heureuse d'être engagée sur toutes ces productions, de participer à ces projets, de le faire avec conviction, avec cœur aussi, et puis de montrer ces films
de montrer ces films sur toutes sortes d'écrans, fixes, mobiles, interactifs, peu importe. Ce qui compte, c'est de montrer les films et nous sommes là pour le faire avec vous. Alors ce soir, je suis particulièrement heureux de remettre le prix de la meilleure actrice. Je suis heureux de remettre ce prix prestigieux, très prestigieux, au nom de la SSR bien sûr, mais aussi et particulièrement au nom de mes collègues Nathalie Wappler qui dirige la SRF, Ladina Heimgartner qui dirige la RTR, Larissa Biller qui dirige Suisse Info et de toutes mes autres collègues présentes ici ce soir et qui travaillent tous les jours dans nos chaînes et qui jouent elles aussi un rôle de premier plan à la SSR. Merci pour elles. Et le prix est attribué à Judith Hoffmann. Also, vielen Dank. Ich habe gedacht, ich tue den Zettel mal hier hin, damit Max ihn so leicht erreichen kann. Ja, bitte. Ja, genau, das wollte ich eben verhindern. Ja, also 30 Sekunden, das ist viel zu kurz, um mich bei allen zu bedanken, bei denen ich mich bedanken will. Deshalb dachte ich, ich schweige jetzt einfach 30 Sekunden. Ein bisschen Ruhe würde uns auch gut tun, oder? Es wird schon sehr viel geredet. Und es passt auch ein bisschen zu meiner Rolle, die ich da spiele als Ruth. Aber ich möchte mich natürlich bei Simon bedanken, dass du mir diese Rolle anvertraut hast und zugetraut hast und auch zugemutet hast, weil es war echt kein Zuckerschlecken. Also, aber ich würde es sofort wieder machen mit dir. Und also ich dachte, ein Hoch auf den Autorenfilm, weil dieses Drehbuch hat mich von der ersten Sekunde an fasziniert und ich bin sehr stolz und ich freue mich wahnsinnig, dass du eben mich darin gesehen hast. Das war bestimmt keine einfache Entscheidung, aber jetzt hat es sich ja gelohnt und ich freue mich extrem über diese Anerkennung, weil wir ja auch im Kino jetzt nicht ganz so viele Zuschauer hatten und das tut dann doch gut, wenn man ein bisschen Anerkennung dann von dieser Seite bekommt. Ich möchte mich auch bei Gabriel bedanken. Wo bist du? Hier? Als Schauspielerin oder Schauspieler ist es sehr wichtig, dass man mit wohlwollendem Blick angeschaut wird durch diese Kamera, die einem sehr nahe kommt und das war sofort da, das habe ich sofort gespürt, das hat mir sehr geholfen, weil die 4K-Kamera wirklich eigentlich die Pest ist. Die ist nicht gemacht wie ein menschliches Gesicht und also ich könnte die sofort wieder abschaffen. Und ich möchte mich auch bei Georgia bedanken, die heute nicht hier ist, aber die weltbeste Regiemitarbeit gemacht hat, mit ihrer humorvollen Art und ihrer ruhigen und klugen Art uns da durchnavigiert hat. Bei Marina, die mich immer zugerichtet hat jeden Morgen. Ach, ich habe ganz trockene Lippen, bin so aufgeregt. Kann ich ein Wasser haben. Also Maskenbildnerinnen oder Maskenbildner müssen ja auch Psychotherapeuten sein, das war ganz klar an diesem Dreh. Und ich möchte mich bei Tolga bedanken, bei allen, die mitgemacht haben, bei meinen Mitspielern und vor allem beim Bundesamt für Kultur für diesen wunderbaren Preis, den wir Nominierten alle teilen können. Das muss ich jetzt mal sagen, das müssen wir applaudieren, dass wir Nominierten alle was davon haben. Das finde ich so großartig und das nimmt dem Ganzen die Spannung, auch wenn es dann doch sehr aufregend ist, wenn man hier steht. Vielen herzlichen Dank, Judith Hoffmann. Dankeschön. Merci beaucoup, Gilles Marchand. Un film doit être comme un caillou dans une chaussure. Une citation de Lars von Trier qui s'applique bien
à nos 5 films de fiction nominés. Qui gagnera le trophée Quartz pour le meilleur film de fiction? Nous le saurons tout de suite. Voici encore une fois nos 5 nominés. Kein Schweizer Filmpreis darf zu Ende gehen, ohne dass er einen Preis übergibt. Ich freue mich sehr, dass er heute wieder hier ist. Begrüßen Sie mit mir den Leiter der Sektion Film beim Bundesamt für Kultur, Ivo Kummer. Mesdames et Messieurs, ich hoffe, dass es nicht eine gefühlte Ewigkeit dauert, wenn ich immer hier oben stehen darf, aber es ist mir auch eine sehr große Ehre. Ceux qui travaillent und im Film arbeiten können und dürfen, heute Abend werden Sie alle geehrt, die kreativen Schafferinnen und Schaffer des Schweizer Films. Wir nähern uns dem Ende der Preisverleihung. Jetzt stehen jene im Mittelpunkt, die im Marathonlauf Spielfilm tätig waren. Diese Dauerläuferinnen und Läufer, sie haben alle Wolkenbrüche überwunden. Heute kommt aber der eigentliche Stress, das Umkleiden in den Dresscode, den konformen Smoking des Schweizer Filmpreises. Erlauben Sie mir die Bemerkung, dieses Schicksal teilen Sie mit mir als Kummer. Unschuldiger bin ich nicht. Es bleibt mir nicht viel übrig. Ich wünsche allen Nominierten einen guten Draht zur Schicksalsgöttin und ich bitte Sie jetzt alle, mir beizustehen. Buona Fortuna. Und der Gewinnerfilm ist Ceux qui travaillent. Que dire J'aimerais d'abord remercier particulièrement Olivier Gourmet qui a porté ce film avec moi, mais pas seulement, parce que voilà, faire un film c'est souvent risqué et toujours incertain. Et pour arriver à faire ces films, il faut que toute une série de personnes arrivent à croire que malgré cette incertitude, c'est possible. Donc voilà, que ce soit les politiques, même l'administration, les producteurs, les distributeurs, les techniciens, les artistes, tout le monde doit faire un petit acte de foi, ou parfois un grand acte de foi, qui nous permettent de faire exister cet art que je crois être essentiel. Donc voilà, c'est à tous ceux qui font cet acte de foi, ou qui ont fait une fois un acte de foi pour le cinéma, que voilà. Donc merci à tous. Merci beaucoup à tous les membres de l'Académie d'avoir partagé avec nous, avec ce prix, l'enthousiasme qu'on a eu pour le travail et le talent d'Antoine. On est voilà, très honorés, très émus. Merci beaucoup. Restez encore ici avec moi. S'il vous plaît, venez un moment.
J'aimerais poser quelques questions à Antoine Rusbach, s'il vous plaît. Merci. Oh, Yvon nous abandonne déjà. OK, merci. Bonne soirée. Donc, 4 fois nominé, 3 fois gagnant. Que ressentez-vous? Je suis extrêmement ému et voilà, d'avoir la reconnaissance de ses pairs, c'est quelque chose d'extraordinaire. On s'y attend jamais, surtout quand on fait un premier film. On ne sait jamais où on arrivera. Et donc voilà, je suis extrêmement ému et très fier. Vous savez ce que je me suis demandé en regardant votre film? Comment quelqu'un d'aussi jeune peut-il tourner un film aussi mûr? Comment vous y prenez-vous? Je ne sais pas, c'est possible apparemment, mais non, mais je pense que la clé, c'est de s'intéresser au monde, de rester curieux de tout, et voilà, ça, il n'y a pas d'âge. Vous faites très attention dans votre film aux détails. Est-ce vrai que vous avez épié les businessmen dans le quartier des banques? Oui, avec ma petite sœur photographe ici, on s'est caché avec un appareil téléobjectif dans le quartier des banques pour les prendre en photo. Et je pense que si certaines personnes nous avaient vus, ils auraient imaginé qu'on nous volait des informations, qu'on était des espions ou quelque chose. Mais c'était pour voir tous les détails des costumes et les différentes coupes de cheveux que l'on peut avoir. Parce que le danger quand on fait un film qui se passe dans le monde des affaires, c'est de croire que tous ces businessmen sont les mêmes, que ces hommes en costume sont des clones. Et en réalité, c'est totalement faux. Et voilà, et je pense que c'est quelque chose de fondamental au film que j'ai fait, c'est d'essayer de faire attention aux détails, de ne pas enfermer les gens dans l'image stéréotypée qu'on peut avoir d'eux. Donc c'est très bien réussi. Félicitations, Antoine Rusbach et les productrices. Merci beaucoup. €2,95 war das Einzige, was ich auf Deutsch konnte. So viel kostete damals ein Ticket. Das sagte unsere diesjährige Ehrenpreisträgerin, die in Istanbul geborene Becky Probst, in einem Interview. Bevor sie nämlich ihre Karriere in der Filmkulturvermittlung startete, arbeitete sie anfangs der 60er Jahre als Kassiererin im legendären Kino Alhambra in Bern. Studierende der Hochschule für Kunst und Design Genf haben Becky Probst für uns porträtiert. C'est difficile d'expliquer quand on tombe amoureuse. On tombe. Donc, à un moment donné, quand j'étais enfant, j'allais au cinéma et probablement sans me rendre compte, à l'époque, quand j'ai commencé à faire la caisse, on avait une seule salle. Mais après, quand le parc des salles s'est agrandi, alors là, la programmation devenait un jeu. Comme exploitant, vous voulez partager votre coup de cœur avec un public. Des fois, le coup de cœur marche pour tout le monde et des fois pas. Des fois, vous vous dites, ouh là, je me suis trompé. Normal. Je me suis occupée du cinéma à Berne et après j'ai eu la grande chance de faire Le Grand Saut et entre Locarno et Berlin, je suis rentrée dans ce monde des festivals qui est un monde à part si on veut, mais pour les initiés c'est leur monde.
Die Laudatio für Becky Probst kommt heute Abend von höchster Stelle. J'ai l'honneur et le grand plaisir d'accueillir maintenant notre chef du département de l'Intérieur et ainsi aussi notre ministre de la Culture. Soyez le bienvenu, monsieur le conseiller fédéral Alain Berset. Dans le monde du cinéma, dans le monde des arts, les honneurs ont valeur de titre. Et au moment de décerner le prix d'honneur du cinéma suisse, j'ai bien sûr une pensée pour Bruno Ganz, retourné dans le ciel au-dessus de Berlin, ou peut-être au-dessus de Lisbonne, la ville blanche. Et aussi pour Claude Goretta, parti rejoindre Mario Ricci. Vous le savez peut-être, mais tous deux s'étaient rencontrés sur le tournage de La Provinciale, à Paris, soit très exactement à mi-chemin entre Genève et Zurich. Que l'on prime une œuvre spécifique ou l'œuvre d'une vie, il ne s'agit pas d'opposer ces deux vertus essentielles que sont la ponctualité et la constance. Et surtout pas ici à Genève, réputée tant pour la ponctualité de ses horloges que pour la constance de son préposé au jardin public qui arrose abondamment le lac depuis la fin du XIXe siècle. Et cette constance du jardinier, on se doit de la saluer dans une soirée consacrée au cinéma. Honorée, Becky Probst l'a déjà été à Soleure en 2013, ce qui ajoute de la persévérance à la constance. Et cela même alors que ces activités consacrées essentiellement à promouvoir le cinéma ne sont pas de celles que le milieu du 7e art récompense traditionnellement. Et c'est à ce titre assez piquant d'auréoler d'un nouveau titre celle qui aura tellement fait pour les sous-titres. Becky Probst a été gérante et programmatrice des cinémas Probst, devenus les cinémas Queenie, spécialisés dans la projection des films en version originale sous-titrée. Les cinémas Queenie, qui ont été baptisés du nom du chien de Becky Probst, Queenie, un bulldog, ce qui prouve que, comme Jean-Luc Godard, on peut être à la fois cinéphile et cynophile. Mais comment on faisait en Suisse avant la généralisation du sous-titrage? Il aurait fallu que Becky Probst arrive bien plus tôt pour que Michel Simon soit compris des Glaronnais ou pour qu'un fan club Paul Hubschmid, le Fusilier VIP, voit le jour en Gruyère. Et si les sous-titres ont offert aux Suisses l'opportunité de s'intéresser aux films du monde, ils ont probablement aussi servi de trait d'union entre nos diverses cultures cinématographiques. Et personne ne le sait mieux que Becky Probst. Pour faire de bons sous-titres, il faut cultiver l'art de mettre des lettres dans l'ordre, ce qui explique certainement aussi que cette ancienne journaliste ait été distinguée par l'ordre des arts et des lettres. Liebe Filmfreundinnen und Filmfreunde, die Laufbahn von Becky Probst zeichnet auch eine Verbindungslinie nach zwischen der Türkei und der Schweiz, aber auch zwischen der Schweiz und Europa und damit in gewisser Weise auch zwischen der Türkei und Europa. Und es erstaunt daher nicht, dass Becky Probst sich schließlich im kosmopolitischen Berlin niedergelassen hat. Dort leitete sie den wichtigen European Film Market der Berlinale. In Berlin hat sich Becky Probst während 30 Jahren für die Verbreitung guter Filme aus aller Welt eingesetzt. Ein Engagement, das sie auch in Locarno viele Jahre verfolgte. Hier unterstützte sie die Lancierung des letzten Schweizer Films, der 1991 einen Oscar für den besten ausländischen Film gewonnen hat, Reise der Hoffnung von Xavier Koller. Et plus que tout autre, ce voyage vers l'espoir pourrait symboliser le parcours de Becky Probst. Une production helvético-turque d'excellence,
multiculturel et politique, qui prône l'ouverture et la tolérance, qui a transité par les plus fameux festivals internationaux pour atteindre sa renommée mondiale. Ce soir, je crois que vous l'aurez compris, je suis très honoré d'avoir à récompenser Becky Probst, l'une des grandes forces motrices du cinéma. Chère Becky Probst, je suis très très heureux de vous remettre le prix d'honneur du cinéma suisse. Félicitations. Oui, c'est plus qu'émouvant. Ce soir, j'étais au Grütli avant de venir ici, et au Grütli, évidemment, j'ai énormément pensé à tout ce parcours que le Conseil fédéral a tracé de moi d'une façon très élogieuse. Au Grütli, je me suis souvenu d'un festival qu'on a commencé en 1988, avec Roland Rey qui n'est plus, Jean-Pierre Grey qui est dans la salle, et qui s'appelait Stars de demain. Stars de demain était un festival, je dirais, formidable, parce qu'il était tellement en avance sur son temps. C'était un festival pour les jeunes acteurs et actrices. De là, nous passons à Locarno, et à Locarno, où j'ai été membre du jury, comité de sélection, j'ai créé le trade show, etc., etc., et où je tiens vraiment encore à dire un grand merci au président Marco Solari, qui n'est pas là ce soir, parce qu'il m'a toujours témoigné d'une énorme confiance. Et de là, on va à Berlin, et là, Moritz de Hadon, il est là ce soir, et je dois dire un grand merci à Moritz de Hadon, parce qu'il m'a ouvert les portes d'un monde qui est devenu le mien pendant 30 ans, et ça a été une énorme opportunité. Merci Moritz. Et entre-temps, quand je pense à tout ça, je me dis, mais je suis là ce soir à Genève, je ferme la boucle, puisque tout a commencé à Genève, et je viens à Genève chercher mon prix. Merci beaucoup, et merci à l'Office fédéral du cinéma qui a eu cette idée de m'honorer en me donnant ce prix. Je me sens énormément honorée. Merci encore à tous ceux qui ont accompagné ma carrière. Merci. Félicitations, Becky Probst. Merci beaucoup, Monsieur le Conseiller fédéral.
qui fosse stau della Zurdada di Premio de Film Schweizer 2019. Pour tous les amateurs du cinéma suisse, la soirée continue à la Television. Meine Kolleginnen von RSI, RTS und SRF begrüßen gleich in ihrer TV-Sendung die Gewinnerinnen und Gewinner des heutigen Abends, also bleiben Sie dran. Grazie per essere stati con noi a celebrare il cinema svizzero e maintenant allons faire la fête. Einen wunderschönen Abend, Adia, Stebeng.